Nɛr malɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ run waŋ kɛ thaw ni kɔn tin göl wek kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔw rɔ bia liŋ tin ni man ni Mary Yaŋ Dɔw Pal in bä raar a täämɛ kɛ cäŋ 26 kä pay in bä däk pän ni ruɔ̱n 2025 kɛ jɛn bɛ yɛn nöŋ lär kɛ thok nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn bia ŋä jiɛn täämɛ la ɣöö bä wek kɛ wä nhiam kɛ lär da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn i̱ ti naath. Ŋäc yɛn ɛ gua̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɔ la ba raar kä rɛw ani ɣöö mi tɛɛkɛ mi ci ben mi go̱o̱r li̱eŋ kä nɛ kɔn. La gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ nɛw na tin kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛn täämɛ jɔw mi bee piny kä nɛ kɔn kɔn te piny ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö kɛnɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ plan mi nan lat kɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn ca jɛ liŋ a ɣöö te wur mi cal kɛ ɣöö yɛt tɛ lɛt kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ derɛ moment. Duŋ a i̱ ɣöö derɛ jɛ nyɔk kɛ mɛ jɛ jɛ nhial ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛn täämɛ go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Wanɛ rɛy lääri kɔn tin bia liŋ ɛ täämɛ. Lääri nhiam ɛn bia liŋ ɛn walɛ jɔw mi ci ben kä nɛ kɔn diaal kɔn te piny ti la ji̱ a i̱ ɣöö party tin kɔn bo̱th kɛ Doctor Riek Machar Teny ti te kɛɛl kɛ wur mi cal kɛ ɣöö yɛ tekɛ riet da̱r ɣöö ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱o̱rɛ ɣöö bä nyuak kɛ yɛ. Ti ca lar kɔn kɔn i̱ diaal kɔn te kä social media ci kɛn ɛ lar ɛ gɔn ɣöö jɛn ba lo̱ŋ ni te kä social media ɛn ɣöö from today. Tin diaal kɔn lat kɛn i̱ tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ movement gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ɛ wa kɔn banɛ latdiɛn banɛ jɛ päl kä social media. Ɛ kɛn i̱ tin diaal kɔn lät kɔn kɛ gɔw kɛ lɔ̱ŋ kɛ kɛ nhɔakɛ jɛ kɛn ɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɔn te kɔn lät kɔn mobilization kɛ kui̱ kɔ lät kɔn ɛ nɛy tin kɔn ɛ ci nɛy ci ja̱a̱ŋ kɛ dee thiay raar rɛydan. Ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔn ɣöö nɛnɛ wur mi cal kɛ ɣöö yɛt ɛ naŋ ɛ ni position wur mi cal kɛ Riek Machar ɛ wa kɔn lät kɔn lat mi gɔaa lɔ̱ŋ kɔn i̱ te kä social media duŋdɛ ɣöö ci kɛn ɛ lar ɛn täämɛ ɣöö mi tɛɛkɛ mi cia liŋ ɛ ɣöö tɛmɛ lɛ rɔɔdɛ kä nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ movement kɛ step ɛn an kuany kɛ kɛn. Ciɛ kɛ ta̱a̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ kɛn ɛ wa banɛ lat yɛn banɛ kɛ päl kä social media ban lat tin kɔn ɛ kuɔ concern kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lat kɛ nɛ kɔn ɛ jiäk thi̱n kɛ kɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɛ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ba lo̱ŋ kɔn ji̱ media diaal kɔn ruac kä social media. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ wa tɛkɛ propaganda mi ci bɛ raar. Kä kɛn nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ca jɛ lar ɛ wur mi cal kɛ Doctor Riek Machar i̱ jiɔn a wur mi cal kɛ ɣöö yɛt i̱ ciɛ raandä. Kɔn ɛ ɣöö yɛt i̱ ci nɛy tekɛ differences ni mëëdan ɛ ta̱a̱ raar i̱ jɛn an ɛ kulɔ naŋ ni party. Ca lar bä ɣöö jɛn ba lar yɛ ɣöö wur mi cal kɛ Riek Machar gua̱n an ɛ te thi̱n kɔn diaal ce̱tkɛ min ci ruac kɛ jɛ ji̱ ram mɔ min an ɛ wa siasa nɛy ti̱ti̱ ti kɔn ɛ cal kɛ ja̱a̱ŋ. Amäni ni ɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä IO party pa thilɛ ram ruac kɛ jɛ gua̱n an te thi̱n ɛ ka yɛ min an ɛ propaganda kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ba kɔn dääk kɛn. Ci jɔw mɛ cɛ ben ɛn ɣöö ba lar yɛ gɔaa ɣöö thilɛ ram ruac kɛ Doctor Riek Machar ni ɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä Juba thilɛ ram ɛ wëë kä Riek Machar. Kɛn ni ɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ kɛ kɛn mi dɔ̱ŋ mi ca nɛɛkiɛn ca kulɛ kuanyɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kula wä cuɔn nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ IO. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ɣöö yɛ thilɛ duɔ̱m ruac kɛ jɛ kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö kɛn nɛy ti diaal ɛ ti ca kɛ nɔ̱a̱n kɛ jɛ. Min bɛk tɛkɛ nɛy ti bäk raar kɛl ɛ cap kä ɣöö go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba party ba jɛ däk kɛ lo̱k kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi mi naan ɛ la̱t kɛ ba wëë kɛ wä nhiam. Jɔw mɛ ca lar ɣöö ba lo̱ŋ yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö thil dee nɛy ti ci ruac kɛ Doctor Riek Machar. Ala ɣöö ɛn tämɛ wa jɛn ka jäl kɛ nɛy ti tɔ̱ jal kɛ lar kɛ jɛ kɛn ci Riek Machar ɛ lar na ɣöö jɛn ni cuarɛ nɛmɛ cuarɛ jɛ lät cuarɛ jäl kɛɛl kɛ ɣöö yɛt ɣöö yɛt jɛn ni puɔ̱nydɛ kä nɛy ruac kɔn ɛ jɛ. Mi nan a lat kɛ ɣöö yɛt jɛn naŋ ani position ram a naŋ position Riek Machar ɛ wur mi cal kɛ Par Kuol ŋäc kɔn diaalɛ. Kä Par Kuol bä ŋäc kɔn a bä wee jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛn mi kɔ puɔth ni jɛ kɛn iri kɔn a kualɛ cɔl ji̱ a ji̱ kɔ jɛn go̱r kɛ jɛ ba i̱ wee party ba däk kɛ jɛ kɔ ŋäc kɛ jɛ ram kɛn mi la ran puɔ̱ny wur mi cal kɛ Riek Machar lakin ci wee ba kam position mɔni. Lakin jɛn puɔ̱nydɛ ca kac raar ala wee jɛn lot ni jɛ bɛ Riek Machar bɛ wee yɛt cɛ wee ni wur mi cal kɛ Riek Machar ni iri kɔn cal kɛ Nuɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuɛl ɛ käp ni party kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ buɔ̱m. Mi ji̱ ram mi te lɔcdu tɛkɛ Nuäär kä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ji̱ ram mi kuay ɣöö party kui̱ support kä South Sudan yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ South Sudanese. Ɛn tämɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti la̱t kɛ mobilization ɛ kɛn kä kac kɛ kac ɛ kɛn kɛ ciöt Gat Machar mi ci ruac kɛ naath thilɛ ɣöö ram ruac kɛ Doctor Riek Machar ni nɛy tin diaal ɛ kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ IO tin kɔn ku kɛn IO ku kɛn lɛ la̱t ruac mi ciek kɛ ɣöö na tämɛ thilɛ ram ruac kɛ jɛ ni nɛy tin diaal ɛ kɔn kulɛ ɛ jɛn ɛ kɛ tin kɔn te lät. Gua̱n in diaal ɛ kɔn tekɛ lät thi̱n ni kui̱ yiër ni kɛ ɣɔw bɛ thi̱n thilɛ ram ruac kɛ Doctor Riek Machar. Ruac ɛmɛ ɛ kac kä jɛn an ca jiäk kɛn ɣöö ba yuth ni naan nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛ Nyadɛŋ Ciɛ nɛy ti kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö ba min la̱t kɛ ba jɛ dä. Duŋ ɣöö yɛt ɛ tämɛ cɛ ji̱ naath cɛ ji̱ tiɛm tiɛt rɛy wec kä South Sudan la̱t kɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö go̱rkɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p mi dee duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ dee yi̱ŋ da̱kä jɛ. Bɛ da̱kä jɛ kä ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɔn Nuäär kɛ kɔn ɛ ti la kɔn ɛ wa wi̱i̱ kɛ mi duŋ ti̱i̱t. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuäär ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö puɔ̱nydɛ a i̱ ɣöö party mi dee naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ ɣöö yɛt ŋuan ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö dee wä ni wut Equatoria nhiam kä wur jäŋä. Cɛ dee mec tuɔɔn wä jɛn dee yɛn ɛ nyɔk kɛ mä käm yɛn ɛ wur jäŋä ciɛ ram mi dɔ̱diɛn kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ tha̱a̱ŋ tribe tin kɔ̱kiɛn la nyin South Sudan. Kɔn nɛy ti kɔn ci li̱w ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ŋäcdun kɛ mäni guiydun nɛy ti pɛl pɛl diaal. Cia ŋa̱c bä gɔ̱a̱n guɔ̱n tämɛ nɛy ti kɔn li̱w rɛy wec kä South Sudan kɛ ji̱ Equatoria kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Nuääri. Min dɔ̱ŋdiɛn wur mi cɔal kɛ ɣöö yɛt ɛ jɛn ram ëëdan ɛ guur Gat Machar. Mi tëëkɛ mi ci ben ɛn walɛ kä ci Gat Machar cɛ wä kä sijin jɛn ro̱ŋ ni jɛn ɛ ɣöö jɛn ram nan dee position ɛmɔ dee jɛ naŋ thilɛ Riek Machar ma ci ruac kɛ naath. Ca lar ɣöö ba lo̱ŋ yɛ jɔw ɛmɔ propaganda nɔmɔ ca liŋ anɛ kɔn kɔn te piny. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn naan kual ŋun ɛ kɛn kä ca lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn ba jɛ lo̱ŋ yɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛnan bikɛ thiam thi̱n cuarɛ kɛ liŋ ti ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ka̱cni. Ɛ jɛn jɔw kɛɛl kä tin diaal kɔn mi ben ŋa̱ raar plus wä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa wä tin diaal kɔn lat kɔn kɛ nhɔk kɛ kɛ kɛn, but mi tëëkɛ mi canɛ la liɛŋnɛ wä tëëkɛ mi lat kɛ kɛn ciɛ tëëkɛ move mi wä kɛ thi̱n. Especially ti nɛ kɛn diaal kɔn mat kɛ rɔ yɛn kɛ kɛɛl ca wä canɛ jɛ bɛ nyɔk kɛ lo̱ŋ kä social media. Ɛn ɣöö banɛ jɛ lar naath kɛn ca rɔ mat kɛ ŋa̱ni kɛ ŋa̱ni nyin kiɛn kɛ lat kɛ kɛn. Gua̱nan tekɛ thi̱n banɛ nɛn ni mi nanɛ ci rɔɔdɛ la̱t ciɛ dɔ̱ŋ bä kɔn la li̱ŋ ni kɔn. Mi tëëkɛ mi la̱t kɛ ɣɛɛ kumɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kulɛ wä mi naŋ attack kä kɛ. Banɛ kulɛ la̱t mi ciek kɛ ɣöö nɔ mäni ni gaat kɔn cɔal kɛ dee in bo̱r bä. Ca lar bä gɔaa ɣöö ruac mi ciek kɔn banɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɔn ji̱ media ni diaal kɔn ruac la ɣöö kɔn ko̱r in tɛɛr kɔn ɛ ko̱r mi duŋ di̱i̱t kä nhɔakɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. But wa kɔn ka̱m ni ti mi cɔal information mi banɛ naŋ raar kɛ kui̱ kä ti kɔn la̱t kɛ gaat ni piny ni kä dee in bo̱r amäni nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ tin kɔn kula ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n ka̱m ni kɛ cuɔ̱ŋ tɛmɛ. Ɛ kɛ la̱t kɛ kɛn bi dee gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö mi ciek kɛn ɛmɛ tɛmɛ jɛ nan kuɛɛni mi la jak kɛ ɣöö bumɛ gua̱n diaal ciek kɛ lär in jɔam bä bɛ la̱r yɛn tɛmɛ kɛ kɛn diaal kɔn ɛ move kä tin kɔn la̱t kɔn kɛ. Ɛ jɛn nan ci cikɛ cop thi̱n tɛmɛ la ɣöö jɛn tɛkɛ ti go̱o̱rä bä la̱r yɛ kɛ jɔak kɛ kɛn lär da̱r rɔɔdɛ kɔn bɛ nöör raar. Ruac ɛmɔ ca jɛ lar kɔn kä mi wëë kä kɔn ɛ kɔn te kä media plus ruacni tin kɔn yuɔth kɛ kɛ propaganda ko̱r mi di̱i̱t ca tɛm raar ci gaat ti use kac raar gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ala wä thiath kɛ use nuɔ̱ɔ̱ri kɛn go̱r kɛ wä jɛn ba wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri ba jɛ dääk kɛn jiök kɛ kɛ gɔaa wä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ duɔ̱ɔ̱r dee la tuɔɔkɛ. Kä bia wä ka̱m nɛy kɔ̱kiɛn tämɛ kuäärun ɛ jɛn ɛmɔ tämɛ naŋ kɛn iri kualɛ cɔl kɛ ji̱ Equatoria. Ji̱ Equatoria naŋ kɛ kɛn mi cia jɛ nhɔk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri wiaa matdɛ rot kɛɛl kɛ ji̱ Equatoria. A lat kɛ kɛn mi nan a lat kɛ mi luɔ̱ni wä gua̱th tin diaal kɔn bi duɔ̱ɔ̱r bɛ thiam thi̱n. Bia ŋa̱cni jɛ gɔaa wä jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn nɛy tɔ̱ kɛl tɔ̱. Ji̱ ram mi la nuɔ̱ɔ̱rä ma rɔɔdɛ kɛ Equatoria. Ala wä kɛn ka rɛy duɔ̱p gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n cikɛ kac raar ŋuan kä wa siasa ɛ politics bäk raar kä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ lɔc kumɛ. Min kula kumɛ Salva Kiir Mayardit ca yio̱w ca kam yuuth ɛ kɛn siasa kɛn nath ɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Mäni ni piny cieŋ bä gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ta̱yɛ jɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cu yio̱w ku päl. Kɛ ɣöö jɛn mi wakä ɣɔ̱ ka̱m bikɛ yio̱w cam kä lakin rɛydu a ca jiäk kɛ nɛy tin kɔn te thi̱n kɛ ɣöö yio̱w Jinub Sudan. Mi wä cop te dee duni cäŋ ni dhɔri ca yɛ bi pär ɣän ba ji̱ puɔp ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn ka rɛy duɔ̱p ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ jaa thi̱n ɛ jɛn kua̱k kac lɔ kac ɛ kɛn nɔ. I̱ ci Riɛk Macar ɛ lar na ɣöö yɛ di ci nɛy te kɛɛl ɛ kac thilɛ Riɛk Macar ruac kɛ na. Kac kɛn i̱ ka̱cni kɛn kɛ ɣöö ba moment ba jɛ dee kɛ ruac ɛmɛ kɛɛl kä ti buɔ̱m buɔ̱m kä go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ciaarɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ba liŋ anɛ kɔn gua̱thni diaal kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n kä jɔw mɛ bɛ piny kä nɛ kɔn tekɛ ground. Ɛn ɣöö kɛn lar kɛ jɛ kɔn a gɔaa wä ti lät kɔn kɛ nhɔk kɛn kɛ lɔ̱ŋ lakin kɔn a wa banɛ ko̱r tɛr. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn canɛ secretary ni bi nyɔk kɛ mi käm kɔn kɛ raar mi tɛk kɛ mi lar kɛ kɛn gua̱nan tekɛ thi̱n kua lat dee dee in bo̱r. Ciɛ lät kɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kumɛ wa kɔn banɛ biɛt kɛ jɛ. Kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ media duŋdɛ ɣöö bi ruac ni kɔn. Kɛ tin kɔn luɔt kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö kɛn den ɛ no̱o̱ŋ naath kä dee liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti̱ti̱ ɛ kɛl kä mi nan a bi ben min dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ pilan anan lat kɛ kɛn ɛ tämɛ la wä ca dee ni ca kɛ nyɔk mi rɛp kɛ ci dee cɛ jiɛn dee mi di̱t wa cɛ jiɛn kä Maban. Cɛ ben rɛy dhɔr kä Malakal kä wa jɛn puɔ̱nydɛ wa ba tha̱a̱n ɛ ba naŋ kä Tunja ba tha̱a̱n ɛ ba naŋ dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛn ɛmɛ. Kɛn diaal ɛn tämɛ wa ci kɛn ɛ lar ɛ gɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ ba dee ni wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ti kɔn tin luakä kɛ kɛ kɛn ba kɛ nööŋ kɛ wä ba wec ba bɛ rɛk kɛ koci wä yɛ cɛ ko̱r cɛ ŋuɔ. Yɛn ɛ kɔn cal kɛ ji̱ South Sudan te rɛy wec ciɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal kɔn te rɛy wec bia tekɛ li̱eŋ thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Rɛy dhɔr kä Malakal wa ca dee ni ca kɛ nööŋ ni kä Maban kä kɛn ca kɛ la̱th kä Makal. Kä wa ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ naŋ kä Nasir kä naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn dhɔr mi cal kɛ i̱ Tunja. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni kä ca jɛ nɛn ɛ ɣöö wa kɛn kän kɛ cop rɛy dhɔaar kä Malakal. Ɛ wa ka piny rɛy a duŋdɛ ɣöö jɛn ɛ wa gör kɛ ba kä desk helicopter ni ba kä naŋ kä dhɔr mi cal kɛ i̱ Nasir kɛnɛ dhɔr mi cal kɛ i̱ Tunja. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ba jɛ lar thi̱n ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ wa jɛn ni wa tuŋ ɛmɛ la tuŋ Malakal ɛ. Dee nɛy tin kɔn cal kɛ Gaa-jiök ciɛ ji̱ käny dee kɛ kac raar kɛ jɛ kä dɔ̱ŋ dee kɛ cop kä Makal dee Makal dee käpɛ kɛn. Kɛ pilath nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Pangak kɛ kɛn kɔn warɛ kɛ dee mi te kä Tunja ca nyɔk mi ca jɛ nyɔk kɛ lar bä ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba warap ba moc kɛ dee. Amäni ba raar kɛ dhal gua̱thni diaal kɔn diɛw kɛ jɛ kɛn ɣöö dee ɣac ɣöö dee rɛ yi̱ŋ te thi̱n kɛn ka kä pilan ala ɣöö ca ciökiɛn ca kɛ rɛk kä piny gua̱thni diaal. Tin kɔn guɛy kɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ a i̱ ɣöö dee kɛ yi̱ŋ ben kɛ jɛ. Lat ɛmɛ jɛn an a lat kɛ kɛn ɛn täämɛ amäni Jɔŋlei bä go̱r kɛ jɛ ba jɛ moc kɛ dee kɛ tuŋ lɔɔkä yɛn nɛy ti diaal ɛ ti. Ta̱yɛ jɛn ɛmɛ ci kɔn ɛmɛ ciakä nɛn cikɛ biɛt ɛn täämɛ ka käp lät mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn tekɛ rɛy la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn riɛl kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ dee ni kiɛn kä cikɛ dee ni Uganda kärɔ̱ ca lar ɛ ɣöö tɛk kɛ dee ni wi̱i̱ rɔ̱kiɛn ba ta̱a̱ go̱o̱rdɛ. Ciɛ te nɛy guur nɛy yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn wi̱i̱ ti kɔn ca kä moc kɛ dee ni thi̱n go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi wee wä ŋuɔ̱t kɛ mi ba jɛ lar ɛ nɛy tin kɔn ɛ nöŋ ɛ kɔn thuk kɛn. Bi nɛy lɛn i̱ ba raar ba kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Nuer.tv ɛn ɣöö jɛn ba nyɔk kɛ mi lar kɛ yɛ ti̱ti̱ kɛ lär da̱r rɔɔd buɔ̱m buɔ̱m ti go̱o̱rɛ yɛn Nuɛr bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Kä bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö a wä lo̱cnikun ɛn tämɛ la ɣöö jɛn a kuɔ lɔcdun. Cuarɛ lɛ li̱eŋ ɛ jɛ kɛ ji̱thkun jɛn a kuɔ lɔcdun. A wëë rɛy lɔcdun yɛn Nuɛr diaal gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ gua̱a̱dɛ cɛ cop a kuɛ cop a wä gua̱a̱r nan go̱rkɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛl mɛ bä lar yɛ gɔaa kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ka la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn tämɛ tekɛ kä arrangement. Ba wä jiön ba jɛ gar kɛ duɔl kɛn gar gar kɔn rɛy wec kä Juba kɛn ciɛ jɛn tharɛ. But piny cieŋ gua̱a̱th mi la tɛt ti la̱t kɛ kɛn thi̱n. Tɛkɛ nyin kɛn lat kɛ kɛn ka̱a̱c ni kɛn kɔn ka̱a̱c kɛ wee ci ŋa gak kɛnɛ ŋa la ba ba gar wi̱c jur kɛ jɛn bia kulɔ ral kɔr i̱ kiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö tämɛ mi ci kulɔ ral kɔr ŋa kɛnɛ ŋa ba ku ba nɛɛkun ba kulɛ ŋa̱c kä ba yɛ kulɛ wä da̱a̱k kɛnɛ kun kɛ yɛn kɛ yɛn busy kɛ yio̱w. Lakin kɛn kɛ busy kɛ näkdun yɛn ɛ kɔn cɔl kɛ Nuääri. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ yɛn busy kɛ yio̱w kɛn kɛ busy kɛ näkdun. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö la kɛn a wä ri̱i̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ci nɛ gak kɔnɛ ŋa ba yɛ kulɛ ba naŋ kɔr i̱ kiɛn ɛ politic but kɛn kualɛ rial i̱ duɔ̱ɔ̱mɛ ba näk ni yɛ kä. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn li̱eŋ yɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kuam ina kɛ confusion kɛn thilɛ mi cɔal i̱ confusion. Thilɛ mi cɔal i̱ mi ti tuɔɔk ni diaal kɔn ruac ɛ wä jɛn tëëkɛ mi tuɔɔk kam mi nyaam mi cɔal kɛ Adut kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɛ kac Adut ɛ jɛn. Bol Mel ɛ ram kɛl kɛnɛ tëë diaal dee kɔn ɛ go̱rkɛ jɛ bi Adut ɛ ben kä position nan tëë thi̱n mi luni wä kɛn jɛn kɛn cɔwdɛ. Cikɛ dee mac gaat thilɛ mi gaat kɛ kɛn wi̱c jun ca la wä kat kɛn bia bɛ raar bia bul bɛ duth tëëkɛ mi a tuɔɔk ni ti kɔn thilɛ mi tuɔɔk kɛ kɛ lakin lat kɛ ni duundiɛn. Jɛn ɛ family government duundiɛn anan lot mi luɔni wä kɛn rial kɛn rɔ̱diɛn kä gua̱n an tekɛ thi̱n. Cuarɛ tin diaal kɔ lat kɛ kɛn ti la nyin ka̱ny cuarɛ kɛ la li̱eŋ Adut kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Cärkɛ kɛ cak kɛnɛ, cärkɛ kɛ cak kɛnɛ walwal mi luɔni wä jɛn ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi ciek kɛ wä ni kɛ kɔlɔŋ kɛ liɛɛth. Thilɛ mi tuɔɔk kä kɛ lakin ba yɛ la wa ɣäŋ. Ciɛ ba yɛ ka̱ŋ a kɛn kɛ go̱r kä wä kɛn pa̱nykiɛn ba kulɛ go̱r wä bi nyinkiɛn bi kulɛ wä kɛ yɛn Nuääri mi cia liŋ a tɛɛ mi tuɔɔk kä kɛ. La yɛn bulɛ duth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nyinkiɛn ba kulɛ la̱t. Ruac ɛmɛ kɛl ɛn ba lar yɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn plan ca lɛn nɔmɔ gaat kɔn ciɛ nɛ kɔn rɛy dhɔran kä Kakuma refugee camp ci families ti ŋuan ca rɔ te raar ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn kac kɛ raar jäl kɛ kɛ ciökiɛn pal na kɛ min tuɔɔk kä Kakuma refugee camp. Kɔn ɛ ti nan diaal tämɛ ŋä la bo̱dɛ ruac gua̱th ɛmɛ la kuɛ la ciɛlɛ kɛ mi ŋɔ̱a̱ŋä ni yɛ kɛ mi dɔ̱ŋ mi ci ma thuɔ̱ɔ̱c yɛn ɛ ti kɔn ɛ te cɔal kɛ i̱ Nuääri. Mi di̱i̱t ca tuɔɔnä kä Kakuma refugee camp mi luɔ̱ni wä yɛn i̱ diaal ɛn kɔn te rɛy wec kä Juba. Mi tɛkɛ ram mi tekɛ luɔ̱ŋ gua̱nan te thi̱n gaat ka töl kɛ dɔɔr ɛn tämɛ la ɣöö kɛn jäl kɛ kɛ ciökiɛn jiɛc kɛ kɛ ciökiɛn kä kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Kenya cɛ kɛ ku luɔ̱ny ɛ lɔr. Ka̱cni te diaal te kɔn diaal a lat kɛ ɣöö la wakä luɔ̱c jɔw tämɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn wä kɛ riaw kam dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nadapal kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Lokichoggio. Ala wä jɛn pa̱nykiɛn cikɛ la wä cop gua̱nan ɛ wä kɛ thi̱n cikɛ cop kä Juba. Bun na kɛ mi nak kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Toposa ni ca yɛ ŋäc ɛ wä Toposa South Sudan ciɛ duŋ Kenya. Mi luɔ̱ni wä ɛn tämɛ ci families ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ ka̱c raar kɛ ciökiɛn män ti kap kɛ gaat ɛ kɛn kɛ jiökiɛn. Amäni nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ dhɔl dhol ŋuɛni cikɛ ka̱c raar wec gua̱a̱r wec jaat däŋ na kä Kakuma refugee camp go̱rɛ jɛ banɛ wec jan banɛ jɛ luɔc thi̱n. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ mi luɔ̱ni ɣöö ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɣöö tekɛ family mi ci ka̱c raar kä nɛɛkun. La go̱rɛ jɛ ɣöö bia kɛ cɔl den la̱t ni jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö den la go̱r ni ni kɛ kööt dee contribution dee jɛ la̱t ɣöö jɛn dee yio̱w dee kä go̱r. Kɛ ɣöö jan ɛn jäl kɛ ciökiɛn ɛn täämɛ la ka wä ka̱c raar cikɛ cup kä Loki. Ci nɛy ti kɔn cɔal Turkana ni ca rɔ la rɛy duɔ̱m ni köök kɛn la ka jäl kɛ kuak ti jäl kɛ kɛ. Ciekɛ ti kɔn kua la kam ni pi̱w kɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä bum jiäkdiɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Turkana ni. Mi luɔ̱ni wä mänä ma tɛm ni kɔn kula wä tɔ̱ yɛ kä dɔ̱ri kä gaat gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. La ka wa ɣaar kä kɛ ba kä cu nä ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Turkana ni. Ɛn tämɛ jɔw mi ciek kɛ wä na cɛ la serious rɛy dhɔran kä Kakuma refugee camp. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä banɛ wi̱c jan banɛ jɛ luɔc thi̱n ɛ da̱k mi nan te kä Kakuma. Wec gua̱a̱r ŋa̱c jɛ gɔaa wä kɔn diaal kɔn nɛy ti kɔn te gua̱n ti gööl ciɛ te ran kɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ cuuc kä mi lät kɔn ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ. Canɛ cuuc kä tin diaal kɔn lakin la tiɛmɛ jɛ gɔaa wä ti ri nöŋ kɛ da̱k Jinub Sudan. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɔn däni kä Jinub. Mi ka̱n kɔn däk kä Jinub dee ran yandɛ kɔn ni cäŋ kä dɔ̱ŋ mi te ran kä ran ɛ kä Jubɛ. Dee ran dee rɛ te rɛy la̱t ɛnan ɛ te thi̱n. Dee gaat dee kɛ luäk kɛn mi luɔ̱ni wä yɛn ɛ diaal kɔn la ka̱c raar kä la wiee yɛn manɛ dapä. Wiaa kɛ wiaa gua̱thni diaal kɔn la yɛn ɛ wiee thi̱n ɛ ɣöö luaar ji̱ Kakuma. Ji̱ Kakuma luaar kɛ kä mɔyɛ kɛ kɛ kööt la wä jɛn na gaat kɔn kä ci wee li̱w rɛy duari. Ci families ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ ka̱c raar kä ca jɛ lar ɣöö kɛn dho̱r kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. Mi luɔ̱ni wä jɛn puɔ̱nydɛ te Lat Jɔr State tɛkɛ na, te Biey State tɛkɛ na, kä te Lic State tɛkɛ na, kä te Pɔw State tɛkɛ na, kɛn da̱ŋ ŋuan diaal wa cikɛ ka̱c raar kä kɛn nɛy te tɔ̱ wa kɛ nɛy ti ŋuan. Mi luɔ̱ni wä jɔw ma ca jɛ lar ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kakuma kɛl kä tin diaal kɔn ben. Rɛy dhɔaar rɛy lɔɔkä ala wä jɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ party min cɛ nɛn kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirol County. Congratulations kä kuäär ɛn pay kuany kä Nyirol County la, ala new commissioner ɛn pay ben rɛy dhɔaar kä Nyirol County. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ bi Kuoth bɛ yɛ gaŋ gaat bal yɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi nɛɛn rɛy dhɔaran rɛy lɔɔkä gua̱a̱th ɛmɔ wiaa kɛ wä nhiam mi luɔ̱ni wä jɛn ca thok tha̱a̱ŋ dee kum kä kɔmɛ bɛl mi luɔ̱ni wä te ram kɛ party dɛ cɛ dee te kɛ party dɛ wä dee cuɔr ɛ tik ni kɛ party lar kɛ wä bi jɔɔc. Mi luɔ̱ni wä ji̱n a kɛ rɛy cuŋädu ji̱ ram mi bi ɛ lar ɛ wä ba ji̱n a rɛy cuŋädu ma lat cuɔ̱ndu li̱w ni rɛy cuŋädu. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat bal yɛn kä mi lät yɛn ɛ Kuoth mal te kɛɛl yɛ wec gua̱a̱r. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi lät yɛn ɛ IO biba. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn cia party dun, party IO cia jɛ kam nhial ɛ gɔaa kä cia nyuɔ̱th naath ɣöö yɛn ji̱ IO. Mi luɔ̱ni wä yɛ ba bä ruɔc yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ mec kälɛ. Mun Lual puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi wayɛ wä nä rɛydɛ ba i̱ ben nä rɛy Mun Lual. Ka̱ny wä nä ro̱l ja̱a̱ni ba ji̱ nä kɛ ca ji̱ ko̱n naath. IO biba. Yɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County IO biba. IO biba wiaa kɛ wä nhiam kɛ jɛn ta̱a̱ mi ciek kɛ jɛn ta̱a̱ nan lɔcdɛ tɛth kɛ mi ciek kɛ wä na, kɛ lät kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ walɛ cuarɛ jɛ pär wek ɣä kɔn ɛ ti te kä media ca wä pal ni announcements kɛ kui̱ kɛ wä banɛ mu lat kɛ gaat banɛ jɛ lat. Ɛ kualɛ ni kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ dee in bo̱o̱r amäni nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ cieŋ. Tin kula nɛ kɔn i̱ di̱t ɛ wa pal ni jɛ from today. Banɛ announce ni mi ci tuɔɔk mi cɔal i̱ ɣöö jɛn ca na ca ka attack mi tɛkɛ mi nɛy duɔ̱ɔ̱pdiɛn nyin kɛn te kɔn i̱ lat kɛ kɛn. Kɛn tin kɔn lat kɛ te ɛ kumɛ kɛn kɔn banɛ announce. Tin diaal kɔn lat kɛ moment tin lɛ dɛn tɛmɛ a thil ram bi rɔl nyɔk kɛ bä raar a bɛ kɛ nyɔk ram bɛ kɛ announce. Kɛ ɣöö mi wa kɛ announce jɛn ɛnan kun a la moc kɛ riɛk gua̱n diaal kɔn te gaat kɔn te kɛ thi̱n. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ jɛn jɔw nan bɛ nyɔk käm kɔn ti̱ti̱ kɛn kɔn ben kä yɛ walɛ ma a yɛn diaal ɛn ɛ kɛ diaal tɔ̱ nɛɛnɛ tɔ̱ Kuoth maar te kɛɛl kɛ yɛ cɛ yɛ nɛr kɛɛli. Ni kä maari kä gaat maari diɛn kɛn kä ŋa amäni cɔw kä diaal nɛy tin kɔn kualɛ cɔl guɔ̱r kä amäni gaat kä diaal kɔn guic yɛn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛli Kuoth maar yɛn diaal poth. Bä rɔɔdɛ ku gaat a te ŋa banɛ jɛ kä thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ̱.